Impact News, Impact Healthing for a Healthy Manipur. Program asibu miyeng tabiriba mayambu ahanbada Joyshree Usham na taram na okchari. Ngasigi topic asida akoina skin problems during pregnancy. Asigi matangda khanajagadauri. Expert oina lengshin bidin laibiriba Dr. Asimiyam da shaktakchage. Dr. Salam Bocha Singh, MD Dermatology, Consultant Dermatologist, District Hospital Thoubal dagi. Ahanbada Dr. Butaram na okchari. Doctor, akoina miron bising na thengna ba skin gi problem mayam ama leire aduna ahal mada doctor dai khangjaning basi obstetric dermatology haraga karibu khangna bagi adaga why is it important to know this field thamjage obstetric dermatology hairagadi man konjandoi se koi gi miron bi nupi sing miron bi mama sing na thengna ba makhal makha kya gi unsa gi kujin gi sam gi problem mayam se adu bu nainaba amasung adu karam haina unsa si healthy oina thamgadage haibugi matang du khanabuduni obstetric dermatology haisi adu maru oibagi maramdi miron bi mama sing chada maudra mukse khara adum significant oiba khara complex oiba unsa gi problem mayam ama mayok naye hairiba kano singi matam mirolin bagi matam sida othok pa yabagi maram ding sai endocrine gi ahongba mayam lakpa adigi e gi ahongba mayam am lakpa metabolism gi ahongba mayam am lakpa adu mayam sina pulaga unsa da irai laiba dagi horaga khare hena laidaba problem mayam am thengna ba yai ba ko aduna hairiba samasya problem sing se khangba darka oi karambana laibano karambana treatment darka legadoino karambana treatment tawdobida dum phagidoino natraga mathangi subsequent pregnancy mathang tung tarakpa pregnancy da mironba matamda karamba anabana amuk hanna tawba yabage haiba mayam si adagi treatment tawragana mironbi mama sina naupuriba angang sida chagadorbe da sizinagidorba treatment sina angang da akaiba soiba legadra haiba mayam do khangba madarka oi adugine koina asiki obstetric dermatology hairibisin konjandoi sarukse aduna masi khangbasu darkar tae doctor khoi skin gi problems ya topadi mayam lai general common people da do maruoina ngasigi jidi hoina pregnant oiba nupising da thokpa skin problems se khanaga doribani adu doctor akhoina pregnant women sing je moi je skin je am glow away pregnancy glow kaina jo haine aduna aphaba rom da laikre ado amarom da yengagadi pregnancy matam da doctor na haibi badu maina hormonal changes mayam lakpani na skin je da disorder mayam lakpa thengna hena doctor na pambibase masi kari possible skin conditions laibage aduga hojiki hormone changes lakpasina karam maina khoi skin je pregnant woman gi skin je affect auraga karam makhan gi skin problem unsa gi problem sing tholok pa yabage have doctor thamina bhai ani han badai sumaina thamjage unsa da ohenba unsa gi da ohenba yaba conditions sing je amana physiologic skin conditions asai physiological change mayamla hormone gi endocrine gi vascular gi metabolic gi mayama mohong blak physiologically change la anba ani subamna hanadagi lejaraba unsa gi problem sing se ngasai ahongba mayam sina maram oiraga magi course of the disease da khara hongdo honjin ta honba ahum subagi sina pregnancy matam da khaktang thengna pregnancy specific dermatosis hai kona moi condition khara leiri adu khaktang sumaina ahum thongna thamba yai adugo physiological changes mayam se mong da pigmentary changes se skin pigmentary changes se yam common oi ma khara pallab da koi melasma mahing hai se mahing adi koi marks of pregnancy ka hai je pregnancy matam da yam ba ngasai hormone gi keno mayam ju ne estrogen level hengalakpa progesterone hengalakpa adagi melanocyte stimulating hormone hengalakpa sina ngasai melanocyte stimulation torga pigmentation ji hena pukala pigmentation hengalam be adagi mafam khara da hai tare koi areola gi dai da han already khara kitang dark oiba color ji hena exaggerate toba adi amana khoidong makha gi puki jaga hai tare paryang sida koina mami ma lebsi linea nigra na ngauga hape outline am lebsi adu musalakane khara hadi pigmentary changes me am duna adi amana vascular changes me am lai e gi khongse plasma volume se yam hen hengale pregnancy matam sida ko adagi ngasai gi blood flow se ngasai pregnancy matam da about 10% mok se increase to he the last yam hena flow ji hengala ini ko
adudani ngasai matana pregnancy glow ka haise aduna oihendoine mai ga nganga complexion yes hoi adumaina glow se adu taseng adumak loi urabra hidi udaba misu dum yaugane ba adu glow heli maram di adune vascularity hengalak pe e gi khongjen hengalak pasina aduda adumai tawdana ngasai gi khong khul pongkhalan ba tawbiya edematous changes lawbe varicose vein na hogi e utong vein si singli si chauthoga khar torture soega ko ngasai volume de hengalak paduna adagi koigi pyogenic granuloma kaina e utong si capillary sing chauthoga khar e am thokan ba mai daga chiman daga tawba any jaga da tawba ya yabu budi ko sumain tawdana makhan mayam leikre adagi skin take hengalak pa gumba skin take hengalak pa hai skin take tholpa unsa hendok pa hai do koi mi noi badaga thengna ba khara dum ubani unsa sai da ngak ta khangde segra ke da unsa macha hendok pa dong adu adagi ngasai gi stress mark hai stress mark pregnancy stress mark yamna common over problem ne have time adu sing adu mayam ma thengna ba yai adai khara muk common oi bada khara toin thengna bada haga hakachaba se pruritus se body rash hakachaba se rash su atopa ka anti tm ne aduka hakacha han base sisu yamna achauba problem ama adum thengna ba pot ne ba anumai tawduna makhan makha mayam am laigre adai ngasai gi punjab da hojiki duna physiological changes mayam aduga ngasai vascular pathologic oiba or nataga pregnancy matam da khatang khara specific oiba ko gi PUPP kaina sai haide pruritic urticarial papious yes papious and plaques of pregnancy kaina adum ha ka chai moise primary da ahan ba miron ba mama da ayamba adum tawgalle last trimester da akon bagi tha ahum sai da adum tawgalle haide angang yam chawraba mama gi body weight si yam hela ba haitare adugum daga adum tawgalle si mayamam thengna gre thengna ba yai aduna hakachaba si 20% of the pregnant ladies experience over yai ba hakachaba pregnancy lorakpa last trimester da pregnancy hek horokpade hakachaba su laigani adagi magi condition du matungina horokpadagi dum hakacharamba adai tha ani hum sorokpadai tha mari ma subadai natra last trimester da prurigo pregnancy kaina koi matang tangaga kurai gumba kudang gumba dagi nangan thabak gumba dum koi matang tangaga masi kana humang lai haigadra humang lai sina mo top poram ne ngasai adune ngasai gi glandular changes ma ma sweat gland gumba gi activities hengalakuna humang hen tholaga humang lai su dum to hon ba yai admain tong duna makhan mayam ama leikre khara laibadagi horaga khara laidaba aduga miron bi mama mana yam kuina sang hakacha khala aba aduragadi koi line lobu su yadre phajana walk up tawbam sangi nasai laidaba cholestasis of pregnancy kaina haiba I liver da bile acid ki kano se bile acid se hengal alaga yam hakacharaga admain tawba last trimester sida tawba condition kharasu dumak leire admain tawduna pemphigoid gestation is kaina kogi ising hamdong po ka ga hana matha po mamaga tawba moi sing sina sina mama du khaktagi problem na taba ngasai ki lakadori ba ngang si manung da leiri ba ngang si moi da su akai ba dum thon ba yai adi han da ngasai aina mamang da su panjagi ba hana dagi leira ba ana ba ma altered tawba yai hajabado acne si mi khara dum improve tawba yawi pregnancy matamna khara da deteriorate tawi haibasu yawi khara henjale haibasu yawi adagi psoriasis kaina na ba makal ke psoriasis isina ka adi unsa sida mapak torga koi gi thagat laga lupok dong thagat lai masi su chronic oiba condition ni adum khara mag improve tawi hai pregnancy matam sida adu pustular psoriasis kaina condition khara di lairi aduna mo horen pregnancy matam sida khara hena deteriorate tawgan ba ko main taw infection hairasi candidal infection gumbasi adum masai immune se khara suppress tawlem na kai no da immunological change lai sina fetus se mama se da placenta se na nappa yana da bagi namta immune se ngasai gi kan manungi system se khara suppress tawle adu kan da infection se hengal le da por leprosy ha se leprosy na ba masu hen exaggerate tawba yai pregnancy matam da pregnant pz leprosy nazaram taraga di mai leprosy se hengal type 1 reaction gai le sing se mai hengal pe aduna di condition si karino phajana naina ba khangba ma changi miroli ba mama din su mama oi gadori sin su adagi family gi meeting na su adagi leiminar ba health care provider mayam sin su condition si phajana bab taminaraga moi the assurance ma pibam changi mama jing sina pakhat cha doisi
ꯃꯤꯔꯣꯜꯂꯤꯉꯩꯗ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯗ ꯑꯩ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯁꯣꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯏ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯗ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯁꯤꯅꯦꯕ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯃ ꯄꯟꯕꯤꯈꯤꯕ ꯁ꯭ꯀꯤꯟ ꯔꯥꯁꯇꯣ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯕ ꯁ꯭ꯀꯤꯟ ꯔꯥꯁ ꯃꯦꯂꯦꯔꯤꯌꯥꯗꯨꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯂꯥꯏꯁꯤꯁꯨ ꯔꯥꯁ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯅꯤ ꯂꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯪꯍꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯕ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯂꯥꯏꯗꯕꯤꯗ ꯚꯥꯏꯔꯦꯜ ꯔꯥꯁ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤ ꯀꯣ ꯔꯨꯕꯦꯂꯥ ꯀꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯀꯟ ꯄꯣꯛꯁꯤ chicken pox hoye ꯚꯦꯔꯤꯁꯦꯂꯥꯁꯦ chicken pox ꯚꯦꯔꯤꯁꯦꯂꯥꯁꯤ ꯊꯥ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩꯗ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤꯁꯤ ꯃꯤꯔꯣꯟꯕ ꯊꯥ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩꯗ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯉꯥꯡꯗ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕ ꯌꯥꯏꯕ tha lorakpadadi kaidaba ꯊꯥ ꯌꯥꯝꯈꯠꯈ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯑꯣꯜꯔꯦꯗꯤ ꯐꯣꯔꯝ form ꯇꯧ tawgrabnina ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯗꯦ ꯑꯗꯨ ꯊꯥ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩꯗ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯊꯥ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯃꯦꯁꯇꯔꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯀꯟꯖꯦꯅꯤꯇꯦꯜ ꯚꯦꯔꯤꯁꯦꯂꯥ ꯁꯤꯟꯗ꯭ꯔꯣꯝ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯃꯦꯟꯇꯦꯜ ꯔꯤꯇꯥꯔꯗꯦꯠ ꯇꯧꯕ ꯃꯅꯥꯒꯁꯤ ꯄꯤꯛ ꯄꯤꯛꯁꯟꯕ ꯀꯣꯛꯀꯁꯤ ꯄꯤꯛꯄꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯄꯤꯛ ꯄꯤꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯌꯥꯏꯑꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯗꯨ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯒꯅꯦꯟꯁꯤꯁꯤ ꯀꯟꯇꯤꯅ꯭ꯌꯨ ꯇꯧꯍꯟꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯇꯧꯍꯜꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯖꯅ ꯗꯤꯁꯀꯁ ꯇꯧꯕ ꯃꯣꯏꯁꯨ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯇ꯭ꯔꯤꯇꯤꯡ ꯀꯩꯅꯣꯗꯨꯅꯁꯨ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯕ ꯑꯃ ꯆꯪꯉꯤꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗꯣ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯐꯤꯖꯤꯑꯣꯂꯣꯖꯤꯀꯦꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯣꯛꯆꯈꯤꯗꯧꯕ ꯉꯁꯥꯏ PUPP ꯀ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯒꯅꯦꯟꯁꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯄꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯒꯗꯕꯅꯤ masa hidak chadrasu dum pharodaba ꯍꯥꯀꯠꯆꯕꯗꯨꯒꯤ ꯁꯤꯝꯇꯣꯃꯦꯇꯤꯛ ꯇ꯭ꯔꯤꯠꯃꯦꯟ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯥꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯔꯤꯀꯔ ꯇꯧꯒꯟꯗꯦꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯊꯪ ꯁꯕꯁꯤꯀ꯭ꯋꯦꯟ ꯄ꯭ꯔꯦꯒꯅꯦꯟꯁꯤꯗ हनगꯟꯗꯦꯕ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯣꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯖꯈꯤꯗꯧꯕꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯎꯅꯕ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯣꯏꯗꯁꯨ ꯑꯦꯁꯨꯔꯦꯟꯁ ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯑꯃ ꯆꯪꯉꯤꯅ ꯑꯗꯨ ꯗꯥꯏꯒꯅꯣꯁꯤꯁꯇꯨ ꯐꯖꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯅꯥꯕꯁꯤ ꯁꯤꯃꯗꯤ ꯈꯔ ꯀꯟꯇꯤꯅ꯭ꯌꯨ ꯄ꯭ꯔꯦꯒꯅꯦꯟꯁꯤ ꯀꯟꯇꯤꯅ꯭ꯌꯨ ꯇꯧꯕꯗ ꯀꯥꯏꯗꯣꯔꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯥꯏꯔꯣꯏꯗꯣꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯪꯅꯕ ꯅꯩꯅꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇꯨꯅꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯖꯕꯗꯣ obstetric dermatology dermatology ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯁꯤ haibadi hojiki skin gi problem mayam asi kamaina treatment tawgadagi haibase khangba mathau tai haibadi angang ama yauribani angang desu effect tawdanaba adagi condition desu phanaba hain doctor na thambibani ado yam nuwaijai doctor matang soida brem talomna khije atinba commercial brem talojage break ki matungda doctor Salam Bocha ga wari sanaduna hairiba skin gi problem mayam ase karamna treatment tawgadagi haibadu khangmina khije break ki matungda amuka handa taram nokchari doctor na break ki mamangda hojiki pregnancy matamda thengnaba skin problem mayam singi matangda panbikre ado break ki matung si je khoina khara specific oiba skin problem singi matangda khanasi doctor ayamba pregnant women singna moina yamna nungaijadabase mahing karakpase angang mirol adi mahing kare adu laisari ngaida kwazada yam charadi kona mirol lakanda mahing kabani amin henjin bani kaina ju hainai si chumma chumda badi khangjade doctor adu na hojiki mahing kabase medical term da melasma haribase masi kamaina treatment tawgadagi adu masi masa matomda phaggi gadra after delivery kamaina tawbagi si matang khara khanganbi tamjage mahing sigi matang sida hajaragadi ngasai pregnancy mata hormone gi changes mayam lakpa estrogen level hengatpa progesterone hengatpa adigi aduna maram oraga ngasai gi atopa melanocyte stimulating hormone ge mayam hengalakpa sina khoigi melanocyte singje hena active ohenba hena puthorakpa aduga mahing pregnancy matamda ngasai kwa jarda chagiba chadaba aduma thoidokna thamda hedi jarda chaba phai haibagi wa nate chabigano aduna mahing duda phabra phatabra haigadi kai mari leinadabsu mahing sigi matang dadi mamangi episode sing yengbiramba da wargidi amuk yam phajana su apai nainakren khalle aduna mahing si treatment darkar leigidra natra pregnancy lorga matomda phajagidra haiba matang ma hangbi ko treatment si tasengna haidi nungsa yam ngak tokpam di darkar orani mangonda kaino akanba treatment di tawba yaroidoini mahing miroli bani aduna yari khoi moisi physiological oijaba potumadi ngasagi changes mayam do mo back normal do da hala kanda up to some extent kharamangti pathagi dongneba aduna chinjak si charagadi hen henjangadra natraga si chadragana phagadra ka haibadu di yam kanna thoina mari leinaroi doini mahing sidadi ngasai treatment tawraga su karamba hidak si karambana safe oibano azelaic acid kaina lei adum uring da su dum kanai mahing da su dum kan adum safe oiba tasengna madu treatment darka oirabra oidabra haibagi question amasu ko haidi maru oridi manungda leiriba angang du gisu khandaba yadabanina ano treatment modality mayam leiri mayam du sinagadra sinaroidra haiba mayam am haidi adu di second araiba amromda hairagadi magi matang du dadi araiba poneba matang sida hairagadi ana sunscreen phajana ngak thokpi basi madi amaru orani sidi sunscreen phajan taibi bhai tare nungsa phajana ngak thokpi ba ko
adung sai mahing gum je stress gum ba leiba da so adum adagi hyperthyroidism or hypothyroidism da yam badi tawe thyroid ki ana ba leiba da mahing ga se dum hena thokan ba yam akan ba treatment tawdraga su nungsa phajana ngak thok piro ko adagi nongmagi nunti gi adum phajana moisturize to bi ba unsa si nongda mai se anirak ayuki phajana jam thok bi ba nungdang mai jam toin toin tar ga dry ba mo hen doini ko mo ha ga je doini ko ading na sai gi pregnancy batam da hyperpigmentation gi chance am lei ha do pigmentation ba sum khot la di sum pai ra di mahing na to atop dag henga toine ba okay aduna hadio like mai khatang na ta bi da to pham kari gumam khot lo su kedum so kharju dark sing sa hyperpigmentation si physiological change ne pigmentation hen na to ba se adu ga di ma unsa si kang di ha ka char di khot la di amuk dark ama pi ba ya doini ko mahing moisturize to ra tham ba je unsa si phajana care lo bi ba moisturizer phajana to hydration level hydrate phajana to bi ba ising yam thak pa ising yam thak pa hoi adagi chinjak apha dum cha bi ba nungsa phajana ngak thok bi ba adu mayam si adum pregnancy matam si da dum loina ra chakhraga di hayeng angang unakraba matung da postpartum period sida adum khara mak patha jagani haiba boching je sum maintain tor chali aduga hayeng angang unakre angang mo putak pa loi gre adu bokta mahing si hande lehowi haraga di moi treatment da ka oire adu di treatment mayam am lei gre ko treatment mai magi condition du gi matung ina adum treatment modality mayam am lei adu doctor hoji akhoin tajabada pregnancy stage certain cosmetic ki contents components haira salicylic acid adagi kai kai no sigai sinna ba phatte they some hair dye to bose phatte adu even breastfeeding stage ju masi avoid to view na hari base do si karma makhangi cosmetic se sinna baje phatta bage ha base khangjai yam relevant oiba question ne kai no da no pin di ke no di aponte ke doine ke ning ge doine adi thabain khang se thokpa ke dana chalo di yaroi doine aduga karam cosmetic season aga dagi sinna roi dagi haje content magi ingredients ya maru oil aduna ama hete tension bigano ba khona haje ga dose pregnancy matam khaki wa na te pregnancy matam natab da su ama hete tension bigano mon da yauri se karino machak sing se aidi tretinoin gumba yawa aidi anti aging cream on dum sin nai ni adi pigmentation da su dum sin nai ste early pregnancy da di theoretically ni ko practically kaya amna subsan ba absorption changdi amne me so theoretically ngai gi teratogenic oil ba mois fitas da kai ba angang mirol angang manung ya angang sida kai ba pi theoretically anti-aging kumba cream kumba retinol yawa haji yawe ba sigi posi aduna moi sing che yaw da ba adagi hydroquinone gumba si mo yaw da ba adagi khara manam ha yam chen da ba fragrance kumba yam yaw da ba cham khara blend ba moisturize to ba sunscreen oi ju khara adum zinc oxide kumba asigumba khara physical sunscreen sigumba sinna bitai aduna maman tang ba hong bagi wana tana magi ingredients khangbam chang sai pam be salicylic acid yaw ba si early pregnancy matam da dai da bna pai yari koi di ayam cosmetic ti masi salicylic acid ai exfoliate to hormone mo di keratolytic effect ni unsa mathak thangba si be sen lohok lokthon ge duni aduna yaw ga duni yari koi di ngasai akoina su sum theng mayam na su theng na birang ngoni cosmetic atang manen leiraga su magi ingredients kari no mek seng na pandab Ziki doctor na panbiu maming sing je akhoi audience sing khangja hong no ba khara retinol adagi salicylic hoi asigumba sing se yaw da ba hai ta manam chen da ba yam hen da chel allergic ki hydroquinone kum su hatte ha hoi moi je depigmenting ni chen ne bo as far as possible avoid to bio hai ba de especially during pregnancy aduni kai gino da maru oi ding sai pregnancy period tu ni hen maru oi pregnancy ki my product tu na hen maru oi bani na amna aki mo du di tapna dum to ya ba pone adu cham sunscreen ama dum phajana dum tai bi ba sai hydration phajan thamna moisturize tai ba hyaluronic acid ko ba yaw ba ko lantoin yaw ba adum moisturize awding sai stress mark pregnancy matam gi stress mark si su phajana adum kharamak handaba ya doine pura prevent to bang ngam dra ding ngam de ba adu hayeng treatment loira matung da di sorry pregnancy loira matung angang una khar matan da stress mark treatment mayam am lai gre laser treatment bu oiro microdermabrasion bu oiro mayam am lai budget ki matung na lai ding sai gi tretinoin je vitamin A derivative se most effective oil glycolic acid mayam am lai gre angang una ba matung da tawgadisi adu angang unari ngai du da abdominal distension du yam leiba okchang du saukalak bo weight khang en hingat pa khang chaw chaw adu gum du khara maintain tawduna ba maintain taw birga stress mark su khara mak taw sung taw tong no ha bidi yaro khara mak ti maintain taw ni auna akon ba da mong thamja ga daw se cosmetic am hekta season na bigano ingredient du kari no yaw ri si machak se phajana khang bi yo adu ga honge natraga pharamaro yam tanga ga na yam pharamani company maming leiban loi pharamani ka haiba kasu leite manung da yauri ba pot ne ya maru ase adu mun na khangbiraga si si na ba ya bra ya da bra
du khangiraga season yam nungaise doctor ade doctor hojiki stretch mahing jina ama leire yamna common noiba yamna keno problems de ani subada hoje stretch marks se do stretch marks si miron bi loi makta di phangba nate nupi khara di stretch marks si yamna chauna asi thokpa su lei adu hojik akoina cosmetic hairaga stretch mark cream gumba leiri base pregnancy madang adu tai taraga di magi stretch ki marks se phagani haibase kyam chumbage question si ba yam matang sai kaigino da stress nil adu nil mayama pregnancy da puthokti mayama ma haidi advertisement mayama uraga heta kanoma leiduini koigi season naning ba pot ama ngasa hajerine hyaluronic acid gumba yawba adi moisturizing effect ni ko moi gumba yawba do kharmak adum kanai haibagi proof lai ko study report khara adum lai auna si tairaga di stress mark loi mangadra haibadi natte prevent tawdi ngamoi aduga ngasa stress mark se karamba mi da karamba mama da hena tawange haigadi multiple kano hai gitara twin pregnancy gumba hai tare adi abdominal distension se yam hena sa tin leba adi yam hena weight gain tawgan ba mama sing ko adi haksang du yam hena chawtho adi stress pi amba de yam khang chaw adi unsa gi magi connective tissue mayam si stress tawdoi ne elastin gumba kai gumba magi kano collagen fiber ga mayam se tat toine ba aduna hena over stress tawra kanda tawgalle ngasai karam ba mi de hena tawgan ge adu chap chana sungthau tawduna ba hidak leibra ha ga de leiten thamjage leite haba aw aduga ngak thok na ba ha ga de ngasai moisturizing effect ta hyaluronic acid ko ba yaw se moi kanai adagi karam moisturize to ba sudden weight increase to honda ba adum magi tha asukta angang chaw kala koi matung ina weight to adum magi weight to helakadoi ne ba ko suddenly yam kilo yam hena gain to ragadi adu stress mark achauba lakna bugi achauba keno ma oigani yam nungaise doctor aduga hojiki skin rashes se doctor nang sai pan bigi bada hojiki yamna keno serious over conditions le do ayam badi hek pregnancy gi delivery matung da mathanda dum phagani na hai adu kaigumba hoji hakazari ngai matam da di masi phana ba tai ba ya ba hida kadi lai bijala masi doctor tana ba darkar ta bra natraga dum khanga lai jaga da bra khanga ga lai badi nungai roi kaigino ta ai ji tha yam kalak pagi matung ina mon da nungai tab si hendoine so hom ba ya wa ba adagi chakhau ki di acidity hengalak pa dum yam rak tu da haka chabam khang lai odi ngamoi ngam da bani na soidan ma ki relief tong na ba hona bi ka dong ni antihistaminic ta su safe oiba mayamam lady pregnancy matam da piba yaba category B drug kwa 100% category A hidak later so category B hidak loratadine kaina ko chlorpheniramine kaina moisi dum piba yai aduga topically shooting agent adagi calamine lotion gumba se adum tai piba yai adagi moisturize to ngasai skin dry oidana badu do over stress to riba jaga do khara thoto halaga di kitang moist to halaga di khara faidna kangadi haka chaba hendoi ne aduna aloe vera lotion kumba je pharam do male doctor hoi adu moisturizing effect oina dum season adoini aduna treatment di soidena to bigadam adu tana biraga to ba inga sai panjab do hakat chabasi 20% of the pregnant ladies moi experience to ne hakat chabasi moi gi pregnant period sida khara live dagi horaga ngasai malaria humang lai ka hijam se amaram da rai bane adagi physiological pruritus ngasai stress to ko pa di hydrate to raga moisturize to raga adum kharamak relief tawne ba aduna tabida ngasai pemphigoid gestationis ka haiba ising hala kai kana haiba adagi adumain tawduna condition khara specific oiba condition haitare adu leiba sing dumadi thido hobam chang kaino ngasai fetus to da so angang du so akaiba leiba yabanina ana sangna hakachara aba matam khara sangna hakachara ba pregnancy matam adudi fajana work up tawbam changi line lo thopiba chumde araiba do biraga di am phare adun akang ahi ma tana bi darkar lai do doctor hojiki skin gi problem je mai gi ju thengna re haksang ga te mafam da especially doctor da hangjaning baji hoji genital area hai je adukumba da ju sigi rashes kumba hakaza bukumba je thok tar ga di masi gi treatment je adum sigi matung ina adum tawbu tare genital area da har ga de khon sum thengna bu so genital herpes to bu yai ko viral infection ne genital herpes adu masi fajan treatment to hogda di lakadoi angang je yaran vaginal delivery to bu ya pharak ta ba yorini ko aidi angang du da horen infection to bu do adi human papilloma virus genital wart ka to ri se moi du fajan treat to adu da su ngasai treatment du
treatment tauba yaba yadaba karamba modality sinnagadage habdo profiling kain lebitu sinnaba yaroi doini ko TCA gumba si yai adubu yam kana effective ti oideba ko amain tawduna magi thaduna khara yamba oragade tha tawtare ka subadi electropotrize toga lokthokibadi adum yai yam chawdabo oragade adumaina adagi mai genetic watu yam chawna leire ka haidi akogi gynecologist na plan tawjagi doini kamai ma cesarean tawbni en pani kaina adumai tawduna condition adum ngasa hejabdo candidiasis se candidal vaginitis se khara hen hengalle immune do suppress taw le adu treatment tawgadobni safe hoiba hidak leiri sing do tawga tanaraga treatment tawbigadobni haidi masi di treatment taw pregnancy matamni aduna kesu taw yaroi na thado thamgadobna teba khanghogadoini nari potu kaino chapsang khangaga matam chana dum treatment tawbi hogadobni do doctor ngasai gi mahing du ga happy mari le na question ma cha ma hojik lore pojida doctor dei khangjaning basi freckles ga mahing je masi ju mana brand natraga pregnancy matam da da je freckle tholak brand natraga masi di genetic oiba condition oiga da freckles imadi genetic factor ama chauna lei doini aduna miron ba matam da tholak tabda ma di hana de dum thoba yai adu bang sai ha older do we have do adu bang sai hajab do hyperpigmentation si physiological phenomenon physiological change amni na freckles su pigmentation ni dana ko adu bo mahing jiga freckles kadi yam khenai magi pigment deposit freckles metelon da haying mati kan hainarisi moi adum khare hen uba yai khare henjan na hai tare sai pigmentary changes me am do laamni na khare hen darken ocean be yai anu mahing dongna madi puradi mangoi madi sai mahing di khare mangbo ho close ma hai mahing marks of the pregnancy si moi si dum khara patha gi be yai hormone gi changes me am do normal level da hala kan adu ngasai gi freckles da di pura mang da be yai madi genetic component ama yaujabani na ana treatment is almost the same sun protection do am darkar oiba mahing boiro hing mati boiro miroling ai da sinaba ya ba sun protect khar tawbiba aduga chapchana magi treatment leibra haragadi hoi laser ga toroga khar manghan bodi adu suma adum heta hale madi tha freckles te mo ta halakani tha taru na chahim da mo heta halakani anu pung kok na ba keno di upai di leite magi yam nungai ji doctor do hangjining bo wahang mayam le ga su matam je lo shalak lobani na ngasi gi episode si matanga shoi lo shalak patare do doctor na lore pada miyam da paujel ma pibina ba haisaki aina roi bada thamjaga do si miron bi mama sina tha mapan sida makan maka kaya gi unsa gi problem mayam am thengna ba ya ba si thengna ga doini ngasai sa da maudra mukti miron bi mama cha da maudra mukti thengna ga doini na masi karino karambano haibaduma munna khangdokpa matam jaringa treatment tawbiba adagi treatment tawkhraga phagidawba kangbura natraga treatment tawraga su amuk halakadaw kangbura haibduma su khangminnaba aduga ayamba physiological condition mayam dum de hakat jabo boiro ma boiro ahongbo mayam se angangda kaidaba mayam am le angangda akaibam da pidaba lakadorba angangda akaibam adu masana mama singina khangjaragadi kitang nungai jidina aidi ngasai tha mapan gi perate kitang nungai na lendoi ni dina ko hakat chabo su thadu thamba yadamina matam chana yengbiba hakat chabo phan bam changi aduga kuina ai ngasai su mamang na panjagi ba miron bi mama amna khar matam sang na hakat chara agadi madu line lo thokpa yade condition mayam irai lai bas ke bi sai si koigi puri mako koina hanjing na puri kangkot ka haido modi irai lai treatment toga anirak tang hidak ter phaba poni adu phawdredi mo lakadoi angang je mo ju infect toba yari ne adu gumbai rai lai ba mo oraga di dum treatment tor ya kare du lai da bada ngasa haiba pemphigoid gestationis ka haiba prurigo pregnancy ka haiba adi cholestasis of the pregnancy ngasai bialysis ke hengalaga ka chahalaga mayam ama angang da su akai ba piba ya ba mayam du oribra odabra haidu matam sana khangdok piba unsa phajana thamba da ngasa hydration mai ising yam phajana thakpiba chinja phaba dum chabiba wakhan khara nungai thokna leibiba adi ngasai wakhan nungai ba sidi nungai loimak da kanare nungsa phajana nga thokpiba aduga laiba mayam ahongba mayam singsi khangba khanghoba khangjanba matam chana karamba sina treatment tawsige aduga treatment tawdrasu yaba kangbu dudi nampuda adi kodamona mahingsi tawrasu yaba pone kona tawrasu yaba pone adumaina khangdokpa machangi aduna loisalakpada in thamjaga do si miron bi mama singsi yam wakan nungai hen unsa yam phajana
ꯊꯝꯕꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯌꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯗꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯦꯜꯊ ꯀꯦꯌꯔ ꯄ꯭ꯔꯣꯚꯥꯏꯗꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯑꯆꯧꯕ ꯔꯣꯜ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ gynecologist kadang natabeda hojik dermatologist su approach disciplinary haitare multi disciplinary gynecologist dermatologist mayamdugi approach ama changi sumaina ngasai khara specific oiba anaba khara da ngasai SLE ga naba mama amana conceive tawninga gadi magi anabagi condition si 6 months kumbase khara stable oire haira kanda conceive to hondoin amna tragadi hayeng admaina fajana plan tawraga lekragadi edigi moise methotrexate kumba chaba akanba anaba hidak akanba chaba aduigadi adu mangjongna na moina plan tawre hagadi adu to handoini atopa hidak na mohot sin handoine admaina club chatminaba ba changi yam nungai je doctor doctor na dom chilaba matam kai thok pidina ngasi hojik skin problem during pregnancy ki matang de yam kumna thambikre amuka hana thaga pa phangok chari thank you ngasi gi di impact news impact headling program asi matang ashwai de loslakle mathangi chayolda atopa topic ma puduna lakchage haraga miyam degi kaina na ba yathang ni jeri thank you